Николай Доможаковтың адынаң Национальнай библиотека Библиялығ хараны ӱзінҷі хатап иртірібісті. Книга чазыда тіп пӱӱлгі чӧрімнің араласчыларын кӧп чапсых ниме сахтаан. Илееде кізі хакас чонның кип-азаана чарыдылған книга-альбомның презентациязына килген. Мында хакас чонның кибірліг паза наа оңдайлығ кип-азаана пос харааннаң ӧкерсінер оңдай пирілген. Технология техникумындағы хыстар национальнай кӧгенекке пос кӧрізін читіргеннер. Олар кидеркі кӧрімніг кип-азахты хакас хоостарын салып, кӱннің алай иир тоғазыға кизер оңдайлы тікчелер. «Сударушка» мода театры ідӧк хакас кип-азаана тӧстенче. Россия паза чоннар аразындағы синніг марығларда пір ле хатап чиңісчі полбаан. Че кибірліг кип-азахты модельер Марина Мамышеваның «Алтыр» мода театры хайда даа уғаа турыстығ кӧзітче. Библиотекада кеен, пӧзік хыстар чонның пай, сіліг чазанҷығын, кибірлерін улуғ нимес ойын пастыра уғаа матлама читір пиргеннер. Ідӧк «Таным» мастерскойның араласчылары пос тіккен, пос чазаан кип-азахтығ чон алнына сыхханнар. Хайдағ даа улуғлас, хайдағ даа поғдар хыс кізінің тӧріпче мындағ, пістің хакас чонның аразында анда хакас кип-азахтарын тікчеткен устар пар, олар аны мында кӧзітіп, мағаа чапсых пілдірген полған, мин анда таныс кізілерді кӧргем. Олар постарының оңдайын чыып та тікчелер, хакас анда кип-азахтарын да, нимелер, кӧбізін анда ипчілер полдылар, анда мында чапсых полар кӧр парчых мында ир кізілернің дее кип-азахтарын, ну, мин сағынчам, анзы соонаң даа полар, ну, кӧбізін мындағ кип-азах кізіні, ипчіні хайди-да пӧзік кӧдірче. «Таным» мастерскойның араласчылары хынған чонны киистең аймах сувенирлер идерге, нинҷідең чазанҷыхтар саларға паза пасха даа кирекке ӱгреткеннер. Библиотеканың полған на хадылында аймах ойын-марығлар, мастер-класстар паза чапсых тоғазығлар ирткеннер.